ыытааччы мин Астра Скрыбыкина уонна оператор Александр Жуков. Бүгүҥҥү биэрэбитигэр биһиги Бүгүҥҥү биэрэбитигэр тиэргэн эрэ туһунан буолбакка, дьиэҕэ-уокка, тиэргэҥҥэ туһааннаах бэйэҥ оһох маастар-кылааһын уонна маастар-кылааһын көрдөрүөҕэ уонна тэттик сүбэтин үллэстиэҕэ Дьокуускай куорат олохтооҕо Акулина Иванова. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Биһиэхэ бу көрөөччүлэргэ баһас да бэйэн тускунан билиһиннэриэн булаарай? Дорооболорун, мин Лина диэммин. Дьокуускай куорат олохтооҕо буолабын. Икки оҕолоохпун. Улаханым 5 саастаах, кырам 1 саастаах. Кэргэннээхпин. Кэргэним предприниматель, бээтири үлэлэнэр. Мин дьиэттэн олорон бухгалтер-финансист курдук үлэлиибин. Хөп. Хатта дьаҕаный? Мин бэйэм Үһэ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бииргэ төрөөбүттэр сэттэ кыргыттар этибит. Ол иһин дьоммутугар дьиэ ис-тас өттүттэн наар көмөлөһөн дьахтар эр киһи үлэтэ диэн араарбат эрдибит кыра эрдэхпититтэн. Ботулу нэһилиэгин нэһилиэгиттэн сылдьабын. Аха. Онтон бу манна бу уһаайбаҕа хаһан көһөн кэлбиккитий? Манна бастаан кэлэргитигэр туох баар этэй? Бу учаастак 17 сыллаах булбуппут. Онтон дьиэни 19 сылга туппуппут. А так участок пустой этэ. Манна көрөргүтүн баттын бэйэбит илиибитинэн оҥорон дьаһайан маннык буолбут көрүҥнээх буолбут учаастакпыт. Онтон хүрбэ сыллаахха маннык терраса оҥорбуппут бу. Уонна кыралаан онтукабытын оҥостобут. Күн аайы тугу бит гынабыт диэбит курдуктаах олорбоппут. Онтон бу уһаайбаҕыт суотайа төһөнүй? Учаастакпыт аҕыс суотка. Онтон барыта маннык кыра буолан хайдара арый кулахан курдук көстөр. Хөп. Күндү көрөөччүлэр ыйытыыларгытын WhatsApp-ка күүтэбит. Бары интэриэһиргэ боппуруоскутун, ыйытыктаргытын ыытын, эппиэттиэхпит. Халгыы Акулина, бу көрдөххө үчүгэй баайы оҕолорго аналлаах дьоҕус дьиэ турар дии. Оонньуур дьиэ. Бу туһунан сырдатыан да баһалста. Ата бу дьиэни бэйтин терраса туппут бригада туппута. А так бэйбит бу краскалаан, ис-тас өттүн мартын бэйбит оҥорбуппут. Бу шөбай штакетник бэйбит кэргэммин кытта эмиэ оҥорбуппут. Бу клумба хайаан киэргэтэн оҕолорго оҕолору сөбүлээн анньууллар бу дьиэҕэ. Песочницаны тан эмиэ арахпаттар диэбит курдук. Бу сканди стилдин курдук камайгынныр диэх дэрэ. Ол стилин тутуһатыытта. Оо, мин наһаа скандины тутуспаппын. Бэйэм хаддаар маннык кырардахпыттан туоҕар чувство стиле баар этэ. Аха. Онтукам араас стильтартан маннык быһа хомуйуу диэбит курдук. Сканди да баар, американский стиль да баар, ити западные даҕаны и хороҕор русский стиль эмиэ көстөр диэбит курдук. Ата бу дьиэ иһигэр туох баарый? Бу дьиэ иһигэр оҕонньуурдара баар, столик, стульчик уонна пол, полочкалар. Ото оҕонньуура барта оннук сылдьар диэбит курдук. Оттон бу от курдук дьэ көбүөр быһалаахпытта да? Бу искусственный газон тиргээппит оҕолор оонньуулларыгар удобнай буоллун диэн. Онно көстүүтэ да үчүгэй. Ардахха хайыырый? Аллара түөр кумах сытар, ол иһин били барта аллара түһэ турар. Манна туох да уу дии мунньустубат. Бартын аллара оҥордон иһэрдэ. Ото бу дьиэҕитин эмиэ дьиэ туһунан кэпсэтиэххэ. Үчү бай веранда веранда оҥостубут эбиккит, бу верандаҕыт размера тэй. Верандабыт размера аҕыста үстээх. А так ол кыратык угол курдуктаах, онно 2 на 2 өстөбүлү уголлаах. Онно зона отдыха курдук оҥорбуппут. Киэһэ киирэн кинигэ ааҕарга, чэй иһэргэ үчүгэй баай зона. Кресло туруоран. Аха, көрдүбүт. Онтон буллаҕына бу дьиэҕит уостанан бэйэтэ Дьиэбит размера алта да алталаах. Тиит мастан туппуттара, строительная фирма. Бар барта бэйэлэрин материалынан кэлэннэр, түргэн баайтык туппуттара, түөрт күнүнэн туппуттара быһалаата. Аха. Бастакы күн кэлбиппит акылаата турар этэ, хасынар кэлбит дьиэбит аҥаара турар уже. Үһүс күн кэлбиппит уже дьиэбит турар. Төрдүс күнүгэр ити тугун турарбыттара, сарайын турарбыттара. Үчүгэй баайтык аха, оннуктан хайаабыттара. Онтон астыммыппыт ол бригаданы. Үчүгэй баайтык дьиэбит хамсаабат да хайаабат даҕаны. Ото краскатын эҥин бартын бэйэн. А, краскатын тас тугун бартын бэйэм оҥоробун. Дьиэбин ити Aquatex Candy диэн красканан краскалаабытым серия өҥүнэн. Бу маҥан терраса эмиэ барта Aquatex Candy. Так ол красканы сөбүлүүбүн. Сыта суох, начаас куурар. Туга үчүгэйдик бүрүйэр, укрывистая эмиэ үчүгэй баайа. Оттон бу дьиэ туттаргытыгар танхамай холобура бу билигин дьиэ туттан эрэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэтигитий, туох ыарахаттары көрсүбүккүтүй? Оттон үчүгэйдик планировкалыахха наада. Туох хайдах ханна турар буоларын бартын суоттаан мин мин лично оннук гынарбын сөбүлүүбүн бартын эрдэттэн уруһуйдуубун, бэлэмниибин, строителлэргэ маннык гынаҕыттын бартын объясняйдаан биэрэбин. Ол кэнниттэн былаана следи гыныахха наада, чтобы они маннык оннук дьон оҥороллорун курдук, а то атын атын киһи атыннык өйдүөн сөп, уонна атыннык тутан кэбиһиэн сөп. Ол иһин биһи наар маннык контроллуурбутун сөбүлүүбүт кэргэммин кытта. Уонна барыта аккуратно, маннык барыта орун оннугар миэстэтигэр баарын сөбүлүүбүт. Ол иһин хадаар барыта маннык тас, тас көрүҥүнэн үчүгэйбэ буолар. Бу ман Аха. Дьиэҕитин тугунан ититэҕитий? Дьиэбит кыра буолан туох конвектор тиийэр. Кыра конвектор холбубут түн өттүгэр, а так күнүскү өттүгэр бэйэтэ маннык нормальный температуралаах буолар. Сайын өттүгэр куйаастарга вообще холбообоппут. Бэйэтэ маннык тиит мас уонна буруус дьиэ буолан сөрүүтүн туран, тутан турар. Кондиционер иэн наадата суох. Онтон бу манна көрдөххө өссө үчүгэй баайы киһи сынньанар сирэ баар дии. Аха, бу дачабытын чисто дом отдыха курдук оҥостоорубут. Манна костровой зона оҥорбуппут, зона отдыха. Эти красные кресла Кентукки диэн ааттаах, аха маннык туох Кентукки диэн ааттаах кресло оҥорбуппут бэйэбит. Строительный мусор брусочектар бааллар дии били. Брус иккердигэр угаллар. Ол брусочектарламмыт, шлифовкалаан баран, краскалаан бараммыт, типа интернеттэн схематын көрөн бараммыт бэйэбит оҥорбуппут. Өссө бу костердаах, бу костера кирпич. Костера шөйбай аха киэһэ холобур үлэ кэнниттэн итии чэй иһэ зефир буһаран сирген хаачый буолар. Шашлык оҥоробут. Уонна бу флажоктары тикпитим бэйэм. Гирлянда янатын. Уонна аха флажоктаах гирлянда. Уонна киэһэтигэр солнечный батареялаах гирлянда ыйаабытым. Киэһэ хараҥарда даҕаны тугабыт тыган кэлэр уонна праздничный баайы, уютный баай настроение буолар сразу. Ол ата киэһэтин манна уот холбоотоххуна үчүгэй гирляндалаах уоттаах күстээх буолан. Оннук буолан тахсар аха. Оттон ол туох тэнитар бу ардах түһэригэр то кыһыҥҥы өттүтүгэр иҥин хайдах харайаҕыный? А те кыһын көһөн барарбытыгар костер ити костровищебытын хаппаанан сабан кэбиһэбит. Онтон саас холбур март, апрель сылыйдыдааны кэллэхпитинэ, ону арыйан уже шашлыктаан иэн сынньаныахпытын уже сөп. Мин санаабар үчүгэй байоннук идея. Хаарынан иэн тугунан да бүрүллүбэт. Ол дровницабытыгар наар кураанах мас сытар буолар. Ол иһин кыһын саас кэллэххинэ туох да кыһалҕата суох костер оттоҥун сынньаныаххын сөп. Хэп аха. Ата бу бассейн бассейн көрдөххө бу хотуобай дуу бэйэ оҥорбуккут А, хотуобай аха. На заказ. Это били пластиковый емкостары оҥорор фирматтан ылбыппыт. Ону хаппаа суоҕата, ону бэйэм бу вуалынан туох курдук оҥорбутум, сабыы курдук оҥорбутум. Резинкалаах манан. Бэйэм оҥорбутум. Аа, бу бэйэм тикпитим резинкалаах тардыллар. Маны вуаль үчүгэй эбит тоҕо диэн били ардах түстэҕинэ уута баннык аллара түһэ турар. Уонна кир хаахайын мунньустубат. Э, тоник түспэт ууга. Ити вуаль үрдүгэр бэртин мунньустар уонна һытар оннук диэбит курдук. Э, кытта үчүгэй баайы сүбэ эбит дии. Оттон бу туох баар дессе уголочек муннук декоративный муннук. А, бу вертикальные грядки курдук оҥорбутум. Садовые инструменты храни гынарга. Онно инструменнарбын туох курдук киэргэл курдук ыйаан кэбиспитим. Онон наар тугары гынаар гыннахпына, ону мана кырыйан хаһан баайан биэрээр гыннахпына барыта онно биир сиргэ турар, чөкө баайтык. Лейкам эмиэ манньа даже турар. Мин санаабар үчүгэй баай, удобный баайы тугу. Хомунуулаах иҥин курдук көрдөрөр былаады, начо баайтык. Ол бэйэн оҥорбутун эмиэ итини да? Итини бэйэм оҥорбутум аха. Ити надпистарын акриловой краской бэйэм уруһуйдаабытым. Уонна ити полочкары бэйэм сайталаабытым эмиэ аха. Онтон бу хаамый хөбүлээн олордоҕун баһылаахты петуния сибэккини хайынан? Онтон сибэкким на самом деле наһаа үчүгэй күммэт. Ол гынан баран мин санаабар ити эмиэ Чисто опытынан хайахха диһаныбын, кэлин арыйка оптурдахпына үчүгэй буола диибин. Эбэккиэрим отчутаһуох наһаа наһаа чутаһуохтара аһаа. А так бу оҕолорбор земляника баа үүннэрбитим. Онтукам наһаа үчүгдүк үүнэр, оҕолор манна сиэн абыраналлар. Көрөххө бу дьэдьэн диэ. Аха, земляника. Икки сорда бар, маҥан сортаах уонна кыһыл сортаах. Бу маҥан сорда будан минньигэс эбит. Хайдах эрэ ити кыһыллааҕар ынырык сладкай баайы үчүгэй баамтаннаах. Бу маннык маҕанныы бэйэтинэн иһииннэ. Бэйэтэ маҥаннаах. Маннык сымнаата даҕаны буспут диэн билэбит. Уонна уже сиэххэ сөп буолар. Бу кыһыл сордун бутурар дуо? Кыһыл сортарын бутурар аха. Бартым буккуйан олордубутум. Ону оҕолор бээлэр булан сииллэр манна. Онтон өссө инникит өссө инникитин тугу оҥостуоххутун баҕараҕытый? Оттон иһин уже оҥостуохпутун баҕарбыппытын большую часть оҥостубуппут. Ол костровой зона барбекю стол оҥоруом этэ. Аха, арыйка время буллахпына диэбит курдук. Огородум барта маннык для души диэбит курдук барта кырала кыратык хайааппыт. Үлэн огородпутугар уже тугу да эппэппит. Маннык соруйан грядкары вдоль забора хайаабытым турарталаабытым элбэх миэстэ ылбаттарын курдук уонна ол помидору подвязкалыыр диэн удобнай баҕайы эбит. Бу помидору туттарар гына бэйэн эмиэ оҥорбут эбиккини Эмиэ бэйэм оҥорбутум аһаа. Көрөөччүлэр ыйытыыларгытын күүтэбит, WhatsApp-ка хоруйун. Онно өссө бу тохтаабы кинди тохтилери гамак. Гамак, аха. Ити гамагы мен бэйэм брезентынан оҥорбутум. Бэйэм брезентин оҥорбутум. Брезент буолан били үйэлээх паай курдук сайыны быһа маннык турар. Куйааска манна сытан сынньанарга, кинигэ ааҕарга, чэй иһэргэ үчүгэй баайы гамак. Оччоҕуна бу олох барытын бэйэн оҥордун. Ото бэйэбит кэргэммин кытта бэйэбит илиибитинэн оннуман оҥорорбутун сөбүлүүбүт. Аха, ол иһин почти барыта манна көрөргүт барыта бэйэбит оҥоһуллубут. Оттон бу көрдөххө барыта көҕөрөн аҕай турар дии барыта мастар бу бэйэҕит олордуугут бар дуу эбэтэр барыта баар этилэр дуу? Уох бу барыта баар этэ. Ол иһин бу учаастагы тылаһарбытыгар кирдэ кэрэт сөбүлээбэппит. Бile хайдаар буолар дии кирдэ көрөөт эн миэстэн индиэбит курдук сразу бу учаастак киирээт оннук чувство буолбута биһиэхэ ол иһин сразу не глядя ылбыппыт. Наһаа үчүгэй учаастак диэммит. Үчүгэй баҕайы Аха. Тэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин буллаҕына биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Ол кэннэ биһиэхэ Акулина тэттик мастер-класс көрдөрүөҕэ, уонна верандатын иһин көрүөхпүт. Тэрэ күндү көрөөччүлэр бу биһиги билигин Акулина верандатын иһигэр киирэн иһэбит. Билигин манна иһигэр туох баарын көрүөхпүт. Акулина көрдөрүөҕэ кэпсиэҕэ. Бу верандабыт урут аһаҕас этэ. Маны бу алегин суох этэ. Ол иһин кумаар кырдаайбаҕа киирээччик. Ону хаяммыт хаяммын хитрайдааммын вуалиябытын по периметру уонна үөһээ өттүнэн ортотунан аллараа өттүнэн кыра тоһоҕордорунан туттаран кэбиспитим ол иһин террасам как шатер курдук буолан хаалбыта кумаар да кырдаайа да киирбэт билигин спокойно олорон сынньаныахха сөп чэй иһиэххэ сөп оҕолор оонньуулларыгар эмиэ үчүгэй баайы бу террасаҕа көрөргүтүн эмиэ бартын бэйэбит оҥорбуппут последнее время Эргэ мебели реставрацияланан хайыһдьабын, дьарыгыраһдьабын. Бу остуолаттар турар хара олоппостору барытын советскай эргэ олоппостор, ону бэйэм реставрациялаабытым. Ити кыра оҕо олоппоһо эмиэ советскай эргэ олоппос этэ. Ону эмиэ реставрациялаан, хара гына краскалаан саҥардан биэрбитим. Так, бу остуолу уонна скамейканы строительный мусорынан кэргэним оҥорбута. Ону мин масланан биспитим, онно үрдүнэн восктаан биэрбитим. Ол иһин били мас маһынан сытар диэбит курдук тыытарга эгэн үчүгэй баайа. Бу подвестары мин бэйэм оҥорбутум туоҕунан пяльцы для вышивания бар дии. Ону ону киргитэн биэрбитим, онно лампа курдук оҥорон биэрбитим. Кэргэним иһин электриканы хайыыр сатыыр, ол иһин ылан ыйаабыта бэйэтэ. Үчүгэй баайыт көстөр эбитти. Ата бу оҕолоппоһо. Ох, оҕол паһами эргэ советскай оппут этэ, но бэйэм реставрациялаабытым. Ээ, наһаа үчүгэй. Олох аныгы олоппос курдук көстөр. Чэрэ, биһиэхэ бу ыйытыылар киирбиттэр. Маҕан дьэдьэн сорта кимниэний диэбиттэр. Ой, атын өйдөбөппүн ээ. А так были любой овощной магазиҥҥа баар булааччык белый сорт земляники диэн. Клубника эмиэ баар буолар маҥан сорда. Эп, онтон өссө киирбит бассейнын хастааҕый уонна хантан ылбыккытый? Бассейным икки да икки икки кубтаах. Аха. Пластекс компаниятын ылбыппыт. Тэрэ саҥа оҥостооччуларга тугу сүбэлиэн этэй диэн маарын ыйыппытым курдук эмиэ ыйытыы киирбит. Саҥа оҥостооччуларга сорох дьоннор сатаабаппын, инден баран олороллор дии. Мин оннугу хайыам этэ. Сатаабаппын диэбэккэҕин барытын кыра-кыралыттан ылһан иһиэххэ наада. Мин оннук гынарбын сөбүлүүбүн. Дьиҥэр мин эмиэ сатаабатым ынырык элбэх, ол гынан баран интернеккэ араас мастер-класстары көрөммүн, бэйэм үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Атын дьоҥҥо эмиэ оннук диэн сөбүлэйим этэ. Билиҥҥи үйэҕэ любой киһи интернеккэ киирэн тугу баҕар үөрэниэн сөп, онон дэлби туһаныахха наада дии саныыбын. Ол иһин любой киһи тугу баҕар оҥоруон сөп. Аны магазиммытыгар араас туох барыта баар, материал барыта баар. Просто фантазияҕын уонна кыратык үлэлии түһүөххүн наада, оччоҕун туох барыта сатанар дии саныыбын. Оннука. Ди, ото били мастер-класспытын көрөбүт да? Бу Бу остуолбар үшүбэ вазочкалар уонна подсвечниктар тураллар. Маны мин бэйэм оҥорбутум. Кыра оҕолоох буоламмын пюре банката хаалар диэбит курдук. Ону наһаа үчүгэй кып-кыра миленькэй баай банка ол иһин быраан кэбиһиэхпин хайдаҕа да илиим барбат. Ол иһин маннык вазочка оҥорбутум уонна подсвечник оҥорбутум маны холобур киэһэ уматтахпына наһаа романтичнай баайы туох буолар обстановка буолар аха билигин хайдах оҥорбуппун кыратык көрдөрүөм түргэн баайтык оҥоһуллар для этого миэхэ бу банка от пюре надо пустой раз маннык кружевалаахпын бу кружевам ыраахтан связанный крючком курдук көстөр аха бээтин нарядный баай уонна бу горячий клей бу кружевабын ыламмын маннык аккуратно клейдээн кэбиһэбин бу туохпар баночкабар горячий клейинэн по периметру То ол көрдөххө өссө туох партия чубайы макраменан хачыл. Интернетка үчүбээнник ту көрбүтүм, хаартысканы көрбүтүм, инник макраменнан оҕоҥ оҥорбуттар этэ. Ол иһин кырачаан кыыспар бэйэм оҥорор эбиппин диэн толкуйдаммытым. Аха, основатын фанеранан быспытым, шлифовкалаабытым уонна воском биһэн кэбиспитим, били оҕо илиитигэр туох да мас иһин кирбэтин курдук. Уонна макраме техниканан байбытым. Хачалдым. Ол техникатын эмиэ интернеттен көрөн үөрэнэбин. Интернеттен көрөн үөрэнэбин аха. Арай көрдөххө маннык туох оҕус дии. Ата бэйэн баайаҕын баһалаахпытта дии иллэҥ кэмҥэр. Аха, иллэҥ кэммэр кып-кыра эрдэхпиттэн баайарбын, тигэрбин, вышивкалыырбын отой сөбүлүүбүн аха. Ол иһин хайдаҕа ити барыта навыки буоллаҕа дии. Киһи опытынан опыттаран истэҕин аайы үчүгэйдэн үчүгэйи оҥорон иһэр диэбит курдук. Кыра эрдэхпиттэн оҥорор буоламмын барыта легко и просто саатанар миэхэ. Оччоҕуна билигин бу мастер-класс кэнниттэн макраме туохпутун хачыалбытын үчүгэйдик чугастан көрүөхпүт дии. Аха. Бу светильниги оччоҕуна бу сибэкки курдук композициялаах иһин бартын бэйэн оҥордум. Аха, ити испиалец основатын оҥордоҕум дии, онтон ити сибэккинэн киэргэтэн биэрбитим. Холобур, Амма районан турар вино кытта үчүгэй так сочетается подвестарым. Үчүгэй Аха. Велко меня хоруккун эмиэ бэйэн оҥордум. Ити суруктары бартын бэйэбит оҥордуппут. Бу вышивка перситынан оҥорбутун да? Вышивка пяльцата улахана, 40 сантиметрдаах вышивка пяльцата. Ага, онно буллаана бу деревянный полубусина клейдээн кэбиспитим. Бу полубусина диэн оҕуруо аҥара диэбит. Оҕуруо аҥара, деревянный оҕуруо. Бу сибэккини барытын проволока для бисероплетения бар ди оннугунан ылан илбитим. Субай көстүүбүт Киһи бэйэтин фантазиятынан хайдах баар оҥорон хаппыллаҕа дии. Оннук аһаа. Так, бу подсвечнигым бэлэм буолла. Манна ылан киэһэ чайный свечаны угаҕын уонна уматан кэбистэххинэ наһаа үчүгэй көрүҥнээх буолар. Легко и просто оҥоруохха сөп. Атын туугар ол ваза курдук бу холобур бу эмиэ инник же техниканан оҥоһуллубут. Просто уу кутан баран сибэкки ууран кэбиһэбин. Онтукайым остуолу киэргэтэр аай. Ну эбитте. Праздничный баай буолар сразу. Онтон өссө биир вопрос киирбит. Бу дьиэҕитин туттаргытыгар уопсайа төһө бюджет барда диэн? Биһи бу дьиэбитин 19 сыллаахха туппуппут. Ону строительная фирма ол хаҕана хынаты тэпчикетэ, бруста хынаты тэпчикетэ ол иһин 500 тыһынчаҕа туттарбыппыт дьиэни бээтин. Онтон 2 тыһынча хүрбэһэллаахха бу террасаны эмиэ атын бригадаҕа туттарбыппыт. Онтукабытыгар примерно 200 бөһөн тыһынча барбыта. Уопсайа бу дьиэ уонна терраса 700 бөһөн курдукка буолбута биһиэнэ. Сөп. Өссө ыйытыылардааххыт дуу? Суруйан ыытын. Кыһынын верандаҕар хаар хааламмат дуо диэбиттэр. Кыһынын хааланар аха, конечно. Ну хаас эрдэ биле хаар ууллан иннинэ кэлэммит хомуйабыт. Ол үрдүнэн хим биир маннык аҕыйах хаалар буллаҕа дьэ ол ууллар. Ууллан, конечно, ол муостам лаага кыратык хайаабыт барбыт диэбит курдук. Ону эһиил шлифовкалаан саҥардан биэриэм лагын. Тера бу скамейка тохтон көрөххө хачылбытын. Бу хачыл основата фанера. Аха, оны үрдүнэн воскунан биспитим. Бу по периметру барар туга, оҕону тутар туга эмиэ фанеранан баспытым. Бу круглай погонажынан туох илии тутуһар тугун оҥорбутум. Уонна бу манна эмиэ тугунан бу черенок этэ. Бу череногунан үөһэттүгэр тутар туох курдук оҥорбутум. Ата ханнык сабынан Сабын буллаҕына специально для макраме туох атыланар. Макраме саба атыланар. Оннугунан хабы хлопок. Байарга удобный баайы. Онтон бу тутара хаамай главное буоллаҕа дии Тутара буллаҕына туох полиэфирный полиэфирный быа тоҕо диэн били аалыстан хайта барбатын диэн мин полиэфирнайынан оҥорбутум тутар сирин. Үчүгэй баайыт да. Оччоҕуна интернеттэн киһи көрөн аадьы оҥостор булаҕа. Аха, интернеттэн киһи бэйэтэ оҥоруон сөп мастер-классы көрөн. Тэрэ аны бу муннугу кэпсэтиэххэ Бу муннукка биһиги киэһэ олорон чэй иһэ-иһэ күн хайдах ааспытын кэпсэтэрбитин, кэргэммин кытта кэпсэтэрбитин сөбүлүүбүт. Манна буоллаҕына урут манна бу дьиэбит оннугар эргэ дьиэ турбута, каркаһа эрэ хаалбыт этэ. Онно буоллаҕына окнотун рамата баар этэ. Ити ол раматын ыламмын краскалаабытым уонна кэннинэн бүрүйэн биэрбитим кыра дощечкарынан. Уонна Уонна ити надпись нанеси гыммытым. Аха, ити дьиэ урукку дьиэ историята кыратык хааллын диэммин. Ээ, хөп, өсө бай идеябитти. Онтон бу үһэ ыйанан турар шариктар эмиэ бэйэн Ой, шариктары интернеттен заказтаабытым. А так били террасаҕа эгин инниги ятахха наһаа праздничныйдык көстөр, киэргэтэр аҕай ол иһин шөбө көстүүлээх диэммин ыйаабытым. Хөп, өссө биир ыйытыы киирбит бу хиэрэ истиэнэ краската ханныгый диэбиттэр. Серый стена, стена с краската Акватекс Канди, цвет альпийское утро. Ага. Цвет альпийское утро диэтибит да. Ага. Онтон бу комоду мен бэйэн краскалаата. Комоду по объявлению ылбытым за 200 рублей. Да. Ага, оны бэйэм реставрациялаан бербитим. Оны для обувь, обувь хранигнарга еще баайы, удобный баайы. Атахтан хаманык быраҕалла сыппат. Просто манна киирэн ууран кэбиһээн уонна бүттэ диэбит курдук. Ол ата бэйэн эмиэ билигин реставрациянан иин карта дьарыктанан. Аха, реставрациянан дьарыгырарбын сөбүлүүбүн. Өссө биир боппуруос киирбит. Сыта-хуох ханнык красканы билэҕитий диэбиттэр. Сытахуох акриловые краски бары сытахуох буолаллар уонна билигин современные меловые для мебели краскалар бааллар. Олор бары сытахуохтар, даже беременным кормящим можно красить олорунан. Уонна укрывистай баайлар, я еще маннык спокойный оттеноктаахтар современный. Мин онну красканан туһанарбын сөбүлүүбүн. Гипоаллергенный булар. Гипоаллергенныйдар, аха. Оҕолор да краскалыахтарын сөп, оҕонньорун да краскалыахха сөп. Бу туоххун вуальгын это материала? Бу материала вуаль, аха. По периметру где-то манна хүрбэһэттэ метрынан турар. Дьиҥэр маннык штора более шикарно көстөрүн курдук двойной размерин ылаллар аха. Онон наһаа элбэх барар диэмин мин полуторный размерин ылбытым. Бу террасам по периметру размерин суоттаан бараммын. Бу олоппосторун эмиэ уруккулар баһылахта, онно бэйэҥ краскалаһаҥардан. Советскай олоппостор, ону эмиэ реставрациялаабытым бэйэм. Бартын көтүрэн, шлифовкалаан, саҥаттан краскалаан. Үчүгэй хайылык дьиэбит. Онтон бу туоххун веноккун эмиэ көрүөххэ. Бэйэн оҥорбутун дии. Венок эмиэ бэйэм оҥорбутум. Эти просто проволока ылбытым. Онно бу улахан баай деревянный бусиналар бааллар дьи. Ону китэрдэн биэрбитим, онно бу хебеккилери ыйаабытым. Мин санаабар шөбөтөг оригинальный баатык көстөр, уонна аанын наһаа киргитэр. Дии. Ити киһи оҥоһуута арай көрдөххө наһаа боростуой курдук дии да онно наһаа үчүгэй көстүү биэрэр. Ону өссө көрөөччүлэргэ туох эмит тэттик хүбэ биэриэххин сөп Тэттик хүбэ диэ. Оттон эйиэхэ бу бу биһиги тиэргэн биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар олус махтанабыт, наһаа үчүгдүк оҥостон олорор эбиккин. Аха. Күндү көрөөччүлэр, биһини кытта буолбуккутугар эһиэхэ эмиэ махтал. Эһини кытары бииргэ буолла Астра Скрыбыкин уонна оператор Александр Жуков. Кэлэр биэригэ диэри, көрсүөххэ диэри.